Ke a le lotšha, ke a le tamiša, ke a le amogela go semoya ka Ngaka Makgabo. Mo channeleng ya rena re bolela kudu ka dimpho tša semoya, re bolela ka semoya, re bolela ka di-ancestors, re bolela ka di-spirit guides, guardian angels. Ke tlo kgopela gore ge e le gore a se o tlo o subscribe, ge e le gore o rata taba tše re bolelang ka tšona o like di-video tša rena, and re kgopela gore ka mo comment section ke kgopela gore le commente gabotse, e se ka ba ka tsela ile ya commenta ka mokgwa e leng gore di tla koša motho mongwe pelo bohloko. Re be mindful ge re commenta. Ke a tshepa le tlo ipsina ka taba tše ke le tshwaretšeng tšona, gomme ke re a re tseneng ditabeng. Ke a leboga. Okay, ke rata re dira reading ya rena ya beke ye, re ko rena tša bophelo di tlo sepela ka sebopego mang, but this time reading ya rena yo ba different, ga ke yo šomiša dikarata. Ke tlo no bolela se le gore seatla se le gore Mangelo le badimo ba le mokganyeng ba se tliša, ke bone ba tlo go guida reading ya rena ya this week. Ga ke tlo rela on the cards because ka nako ke feel ka re di cards di ang influencer ka nako Mangelo e batla ka nako e le gore maybe ke busy ke dira reading ya di cards, and then Mangelo a mang batla ba bolela something, but a kgotšela gore ga ba bolela nna ke busy ke sa feleletša se ke se feleletšago go ya ka dikarata tšela ka mokgwa le gore di tšwelela ka gona goba melaetša le gore ya tlišwa during that reading ya dikarata. Mola e le gore Mangelo a mang ba e le gore maybe ga ba šomiše dikarata, maybe ba šomiša light energy o se profeto jwalo le jwalo, ba tla ba bolela something, and because nka se stop nthwela e tšwelela mo go nna ka se sebaka ke nyaka go feleletša yela. Se se leng gona gore ge Mangelo goba badimo ba tliša ditaba ba di tliša ba fetša ba sepela ba fetela pele, ge whatever ba itlišang ke sa e bolele immediately nthwela ge ba sepela le yona ya sepela go ra gore ke a e lebala completely. That's why during consultation, let's say go consultile this month, next month or after 3 months or next year wa boa o nyaka a follow up, o nyaka another consultation, o ska expecta gore ke tlo gopola dilo tšela ke go boditšeng tšona last, ke tlo no kwa ka wena gore go boletše gore 1 2 3 4 5, okay a re check again. Nna ga ke sa di gopola, ge ke consulta ke tliša melaetša ye badimo ba bamphang yona e ke santse go fe yona, ge ke fetša di fetile le tšona le beng ba tšona le batho ba bego ba di tlišitše di sepetše. Okay guys, molaetša ya beke yeke ga re bolela ka taba tša mešomo, re thoma pele ka taba tša mešomo. Ba bolela badimo ba re mo ba bolela le motho goba batho ba e leng gore ba nyakana le mešomo, ba bolela Mangelo ba re ba tseba gore o nyaka mošomo, ba tseba gore ke kgale o sa šome, ene ka nako nngwe pelo ya gago e ba bohloko, ka nako nngwe bošego balabala ka pelo goba even during the day o bolela too much ka pelo, ga putša rena kganthe wae wena o sa hwetše mošomo. Ka nako nngwe nagana gore Mangelo a gago ba badimo ba o furaletše, ba re tseba gore a go sowe, se ba reng o swantše o se dira ka gore o lebelele ka ra bophelo ba gago, lebelela gore na go diragalang ka ra bophelo ba gago, a na o lokiša ditaba tša bophelo ba gago na. Ba buša ba re ka nako nngwe o na le mokgolo wa go ignora dilo, o na le go ignora dilo, o tšea dilo ka bosesane ka bonnyane, ga o be serious ka letšo nyakago ka ra bophelo, ga o be serious ka bokamoso ba gago, ga o be serious ka spirituality sa gago. Ga ba bolela ka spirituality ga ba bolele ka spiritual gift, ba bolela ka wena motho ka ge batho ka moka re le di-spirits. So ka nako nngwe ga o hlwekiše spirit sa gago, ka nako nngwe ga o hlwekiše mmele wa gago, ka nako nngwe ga o hlwekiše dikgopolo tša gago, ga o di protect,
wa lebala go di protecta goba o tšea dilo ka bosesane wa ignora too much. Ka nako ngwe wena o ikipoditše gore nna ba ka se nkgone, o bolela se gore ba ka se nkgone mara o sa dire selo, o bolela se gore ba ka se nkgone mara o nabile maoto. Ba re tseba gore manaba ke a mantši, ke di-group. Ba bangwe ba tseba, ba bangwe ga ba tsebe, ba bangwe ba very close to wena ba ke khutiša, ba bangwe wena o ipotša gore ke batho ba le gore ba go rata, ba tshega le wena ka mehla, ba bolela le wena ka mehla, la founelana, la etelana, ba go bontšha lerato ka mehla go ile go bona goba ba tlile go wena. Mara batho ba ga se bagwera ba gago, ke manaba a gago, ba tlile ka bophelo ba gago gore ba kgone go controla, gore ba kgone go tseba, go go tsebela, go go tsebišišiša, gore ba kgone go dira dilo tše ba tlago go di dira ka wena, gore dilo tše ba nyaka go di dira ka wena ba kgone go ba successful. Okay, ene ba buša gore ba bangwe batho ba gona they know what they're doing, ntho ba dira ka bomo on purpose. Ba bangwe ga ba tsebe gore ba dira eng, ba šomišiwa. So ga ba bolela ba re ka nako ngwe ga o kgwetše mošomo ka baka la gore ga ona nako ya go protecta, ya go hlwekiša mmele wa gago, ya go protecta lapa la gago, ya go hlwekiša lapa la gago. Ba buša ba re ene le mokgwa ola wa gore wa bolela, o bolela ditaba tša gago, go applya, o founela bo Mokete wa botša gore ke bone advertisement engwe kae ke nyako go e applyela, ke nyaka go applyela mmereko wa gona. Go marketa wa ba botša gore o sasa ke o marketa, o fela o ba goelela o re goba o ba founela o re marketiše nyakišeng mmereko. Then manaba automatically ba tseba gore wena o nyakana le mmereko, and then ke mo e leng gore ba o hwetša gona. Di-plans tša gago ga di diragale ka baka la dilo tše wena o di bolelago, ka baka la leleme la gago. Ba re controla leleme la gago, controla dilo tše o di bolelago. Ba re e ba le sephiri, ba re go ka dira sowe o tla bona, o tla o hwetša mošomo e le gore wena wa o nyaka, o tla o humana. Ba re tšwela pele ka go rapela, o bolele gape le badimo ba gago ba leng mo kganyeng, o ntse o kgopela mabaka a mešomo, o rapele Modimo, o mo kgopele mabaka a mešomo, o dire dilo tše ka sephiring, o dire dilo tše ka sephiring go mo o tla go hwetša mošomo. Ge ba bolela gore dira dilo tše ka sephiring ke ntho e la gore tseba gore go na le di-monitoring spirit. O no bona ntšhi ye nngwe nnyane e fofa ka mo ntlong ka moke, goba e dutše kua sa le dula kua khoneng ela, ga e shift ga e reng, tseba gore ke monitoring spirit nthowe. Ya tla ka lapeng la gago because wena ga o protecte motse wa gago, ya tla theeletša taba tša gago gomme ya sepela ya yo reporter back, ya bolela ya re o ba rapela a kgopela mmereko. Nampile manaba ba tseba, manaba ba blocka mo ba blockang gona. So o molaetše ke molaetše la gore ema ka maoto, kry-a cleansing mmeleng wa gago, kry-a cleansing ya mošomo, o tla bontse o rapela ka pelong ya gago, o bolela le manyolo a gago, o bolela le badimo ba gago, o ba kgopela mošomo go mo o tlo hwetša mošomo, ke se ba se bolelago. So go ra gore mošomo o tla o kry-a goba mmereko o tla o kry-a ge wena o ka ema ka maoto. Badimo ba gago ba ka se tliše mmereko mo go wena, ba no gore out of the blue ba tliša mmereko, mara gore ba tliše mmereko ke ge wena o ka tloša lefifi mo mmeleng wa gago. Go tloša lefifi, go tloša di-negative energies, go tloša witchcraft mo mmeleng wa gago, go tloša di-hexes, di-curses, qitho mo mmeleng wa gago. Ke mo e leng gore badimo ba gago le manyolo a gago ba kgona go romela dilo tše di botse ka ra bophelo ba gago. Ba re mošomo ona ba o tshwaretše ona, tšhelete ba e tshwere ba o tshwaretše yona, mara yanong e palela ko o fihla, baka la gore manaba ba blockile gore dilo tšeo di seke tša fihla. Ene ka nako ngwe ebile le ge ba di tshwere manyelo a gago, dilo tšeo ba o tshwaretše tšona, ga ba o fe tšona ba di tshwere ka matsogong a bona,
why ba sa o fe tšona ka go la re ba tseba gore ge ba ka leka gore ba di tliša mo go wena o ntse o aparetše ke lefifilo le le ntšintši mana ba gago ba ka di utswa dilo tšela instead ya gore di tle mo go wena tša wela ka matsogong a bona so ga ba nyake gore ba dire phošo yeuwe ba try go protecta destiny ya gago ba try go protecta bokgwa ba gago so mošomo o sa tlo go hwetša go ba ile gore le a šoma le na le di-business go ba le sa le dikolong jwalo le jwalo ba re wa e tseba ntho o e nyakago go motlo o ikhumana ba tlo go fa yona ba buša ba re this week dilo di o move a little bit slower dilo di lo move a little bit slower o ska ba le go fela pelo o ska ba le go nyama o ska nagana gore maybe o dira dilo wrong no ba re ga o phošo le ga tee wena you are on the right track ba re ke the universe e tla ba e dira dilo di move a little bit slower ba re tseba gore whatever you are doing this week ntho ngwe le ngwe yo o e dirago beke yeke e tlo tliša katlego ka ra bophelo ba gago in future so gora gore o seke wa nyama tšwela pele ka go šoma le ge dilo di ka ba a little bit slow le ge business ya e ka se beke e ka snape ya tsentšha letseno le le wena o le lebeletše wa kgotša dilo di sepela a little bit slow ba re o ska nyama o ska give up mabate a sa tlo bulega dilo di tlo sepela very fast business ya e sa tlo flourish sa tlo kgatliša ba re dilo tše di botse di tlotla ka ra bophelo ba gago ba re you are on the right track ba re lebelela around you dilo tše le gore already swetse o kgonne go di achieve dikgato tše le gore swetse o kgonne go di tšea ba re o tla gole ka bophelo and then ga ba buša gape re tšwela pele ka reading ya rena re tlo bolela ka behavior ba bolela ba re o ska ba le mokgwa ola wa go duma dilo tša batho ba bangwe ba re kgotsofatša ke seo nago le sona ba re ga ba re gore o seke wa nyaka more it's okay go nyaka go ba more everyone o nyaka go ba successful because whatever we dirang today ga o direle wena fela o direla bana ba gago o direla your coming generation o leka go change di-karmic debts goba di-curses tše di leng ka mo lapeng ba re some things ga ena pele di-curses o khwetše le gore ka mo gae bana ga ba bereke ka mo gae bana ga ba fetše dikolong ka mo gae go diragala sele a o diragale dilo tše di-positive ba re tše dingwe ga ena pe e le di-karmic debts ba re tše dingwe ga ena pele di-curses ba re tše dingwe ga ena pele di-karmic debts tša gago ba re tše dingwe e ka ba e le dilo tše le gore di amana le your ancestors karmic debts ba re o swanetše o change dilo o fetoše dilo ka mo lapeng o fetoše dilo ka mo lapeng if possible nka no re o change destiny ya ka mo lapeng la gago goba ka mo lapeng la geno o change yona destiny o change even for the coming generation ba bang ke ntho ela gore motho go lela ka lapeng le gore ba tlhaka ba sokola ka ga ya go kgatliše bophelo se bo botse sometimes dijo ga di gona batswadi ga ba bereke mebereko ya maemo bana ba kgone go tšwetša dithuto tša bona pele go ya university di-collegeng jwalo le jwalo ka baka la situation ka mo lapeng ba re ke tšona di-generational karmic debts tše ba bolelago ka tšona ga se ntho e le re thomane jwale ke ntho e le re e thomile kua morago kua ene ba buša ba re this thing ga e tsamaišane felo le bothakati ba re ga e tsamaišane felo le meleko yes go na le tše dingwe di ka ba di diragala di tsamaišana le bothakati meleko jwalo jwalo mara this one ba bolelang ka yona ba re ga e tsamaišane felo le meleko ba re ke di-choices tše e le gore di dirile ke ba bangwe ba badimo ba gago nako tše ba sa le gona mo lefaseng
di-choices tse ba di dirileng di influence ke situation ya bona e ba bego ba le ka re ga yona, dikgatelelo, slavery, dintwa tse di bileng gona mo lefaseng tša gona go fela, economy ya nako ya bona le tše dingwe gape tša bophelo. Ba buša ba re ba dirile di-choices tše ba di dirileng, mara di-choices tšewe kore mangelo yo goba badimo ba bolelang ka bona ga ba bolele ka badimo ba ile gore motho wana o dirile choice ya go rekiša soul ya gage gore yena hume a rwala a dirang no, ba bolela ka motho le gore o makile choice. Nkane gore yena o ba ipotsa gore o make the right choice because o ba a dira di-choices tša di dirilego a lebeletše situation ya gage ya nako e nngwe, a lebeletše survival. Ga se motho le o dirile choice a lebeletše bana ba gage, bokamoso ba bana ba gage, bokamoso ba the coming generations. Mara ba buša ba re ke responsibility ya gago go change yona that generational karmic debt or whatever, ba re ke responsibility ya gago. So ntho ba bolelang ka ke ntho le ya gore tlogela gore o kgwetse o dutse fase o balabala ka pelo o lla o sa fetse o ipotsa gore wena o na le madimabe, lapa la gago go ba lapa la yone o na le madimabe, o tlogela o tlhela o lla. Ba re go lla o ka se go thuše ka selo, ba re ntho e tla go thušang gore o eme ka maoto o make di-changes mo ka kgona go make di-changes gona, and go make these changes o seke wa fela pelo. Ba re go fela pelo o tla wela ka gare ga mebetlwa, o tla wela ka ra dikotsi, o tla ke tshola because go fela pele ke mo ile gore o tlo make the wrong choices, o tla feleletša ebile o rekiša soul ya gago, o tla feleletša ebile o thoma go duma dilo tša batho ba bangwe, o duma maphelo a bona, ditšhelete tša bona, success tša bona, o tla feleletša ebile o e ba le mona. And once fela e ba le mona ke ntwe la gore mona ke boloi ka mona o kgona go senda di-curses go motho o mongwe, ka mona o tshwara motho o mongwe ka pelo gore lo tša di seke tša loka, a se ka hwetša mešomo, a se ka ba successful. And mona ke nkane gore ke mathomo mayo a boloi because o thoma pele ka go ba le mona go bona motho ola mangelo a gae le badimo ba bantse ba mo blessa, then second step then o thoma nanang boloi, wa tsamaya ya ngakeng tšela tša baloi, wa tsamaya kgopela dihlare, wa ba botša gore ba dire motho ola 1 2 3 4 5 ba mo dira. Then go dira so automatically you are selling your soul. Motho ola o fa sehlare sa gage o ba o thuša ka sehlare sa gage sa meleko, mara wena o dirang o tlogela soul ya gage mo go yena motho a tlabeng a o thuša. O se ka nagana anything bad ka batho ba bangwe, o se ka ba jela mona, ba re tseba gore wena dilo tša gago di gona di emetše fela gore wena o tše action gore di kgone go tla mo go wena. So ke ntho la gore rapela, bolela le mangelo a gago, hlwekiša motse wa gago, hlwekiša mmele wa gago, ko ba lefifi mo mmeleng, ko ba di-negative energies, ko ba di-evil spirits, ko ba dilo tše dimpe ka lapeng la gago gore go kgone go tla kganya ka gare ga lapa la gago. Once fela wena le kganya ka gare lapa la gago o tla bona lo tša di tlo sepela gabotse, and once fela wena le kganya le wena mo pele ya go phela o thabile, o tla ba hwetša o le satisfied ka lo tšona go le tšona, ga o sa balabala. Ba buša ba re o se ka ba le mokgolo o duma mahumo batho ba bangwe ga o tsona ba hweditše ka tshebopego mang. The minute o thoma go duma mahumo a motho ola gore wena o duma life ya motho ola, and ga ile gore mahumo a motho ola mahumo a we wa kry-ile ka go rekiša soul ya gage, go ra gore wena automatically o thoma go duma go rekiša soul ya gago. Ba re di-evil spirits, demonic forces di go theleditše ka mehla, di theleditše se se leng mo peleng ya gago, di theleditše se se leng ka mo monaganong wa gago. The minute o thoma go duma mahumo a motho ola, success ya motho ola, then it's like o bula mabati, o bulela di-evil spirits mabati, di tseba di-weak points tša gago, di a tseba gore wena o nyaka go huma, o nyaka lehumo, wena o duma dilo tša batho ba bangwe, ke mo ile gore di tla thoma whispera ka ra tsebe ya gago tša go botša gore dira se. The minute o dira dilo tše ba re o di dire, then you are selling your soul. And ka o rekiša soul ya gago
ke generational curse ye le re tla ba khositse ko wena o khoseditse bana ba gago goba ditlogolo tša gago goba your coming generation. And ge le re o believer in reincarnation o ra re one day o tlo tlhokofala, one day o sa tlo belegwa gape o tla belegwa in the same family, yona karmic debt ene la sale o ikhosa wena ka go rekiša your soul o tlo ikhwetša gape. Ba re make the right decisions when coming to mabaka ile gore a amana le mebereko, a amana le ditšhelete. Ba re o ska fela pelo, go fela pelo o tlo dira many mistakes. Go fela pelo then those demonic forces di a bona gore wena o fela pelo ke mo e leng gore di tla thoma go manipulata monagano wa gago, di tla thoma go sebela ka mo tsebeng tša go botša gore dira so o tla bona lo tša go di tlo sepela ka speed, dira 1 2 3 4 5 motho le a ka se go phale wena ebile o ka ba le mahumo a go feta a gage, o ka ba le dikoloi tša go feta tša gage. Okay, and then when coming to the relationships, ga ba bolela ka di-relationships ba se ba botse gore e ba le sephiri ka rata ba tša gago. Ba re manaba a gago ba šomiša batho ba ba leng close to wena go senda spiritual attack. Manaba a gago ba šomiša batho ba ba leng close to wena go senda witchcraft attack. The evil spirit, demonic forces, poltergeist di šomiša batho ba ba leng gaufi le wena go romela spiritual attack mo go wena. Di controller menagano ya batho ba o phelang le bona, not ka moka, some of them. Di controller menagano ya batho ba ile gore ga ba rapele, batho ba ile gore ba phela ntle le thapelo, batho ba ile gore ga ba believe in spirituality, batho ba ile gore ga ba believe gore witchcraft ke nnete e gona. Ba re tseba gore ba bangwe a sta tša ra ba believe, ba tseba gore witchcraft e gona mara ka ba ena le wena ba tla itira o ka re ga ba believe, ba tla go botša gore ga ona ntwa mohuto nowe. Ba re the reason why these people ba dira so ka baka la gore go na le ntho e le gore ba e dira ye le gore ya amana le witchcraft, gomme ga ba nyake gore o ba naganele. That is why ba bolela sowe, ba ra gore o ska bolela ka those topics o ena le bona because ba swaba ka rapelo, and then ba nagana gore ga ba swaba wa ba bona. That is why ba se nyaka go bolela ka topic ye nngwe. Ba bang ba batho ba ile gore ba šomišiwa ba gaufi le wena ke batho ba ile gore ga ba tsebe gore bona ba šomišiwa e no ba ntho e la gore motho ga a ke protect. Ba bang ba ile gore ba šomišiwa ba gaufi le wena ba tseba gore bona ba šomišiwa kgale ba rekišitše disoul tša bona, ke batho ba ile gore ba phela without soul, ke batho ba ile gore ge an evil spirit ka mo sebela ka tsebeng ya re dira motho 1 2 3 o tswetša motho tšhelete ntše le motho wa geno, motho wa ona kgona go dira sowe. Evil spirit ya mosebela ya re tsa bo mo kgopela tšhelete, o mmotse gore o tla e buša and o se ka tlhola o sa e bušetše, o tla go kgopela tšhelete ka se tlhola sa e buša. Ya moroma ya re tsa mo kgopela tšhelete o itše o e bereke so ka re tšhelete la e santše be ya gago, rena re tla make sure tšhelete la e ba ya gago. Ditšhelete ka moka go ba mahumo ka moka santše gore a tle mo go wena, and then ba director to motho o no batla ba mošomiša, e ka ba a family member, motho e le gore o tswana le ena ka madi, e ka ba motho e le gore ke mogwera, e ka ba motho e le gore maybe ke maagišane le tlwaelane la etelana, e ka ba motho e le gore ke colleague le tlwaelane le dula mmogo ka lunch la share many stories. So ba re manaba ba šomiša batho ba leng gaufi le wena. E ke bolela ka manaba ke bolela ka baloi, evil spirits, negative energies, demonic forces, poltergeist. Re tlo ba addressa as manaba. Okay, and then go tšwela molaetša mongwe šona, go tšwela molaetša mongwe šo ke ba mpotša ka magodu ba re go na le batho ba ile gore ke magodu mme re kwa bona ke go utswa, ba utswetša batho ditšhelete, maybe ba skema batho, ba utswetša batho dikoloi jalo le jalo, ba thuba ka rametsi ya batho, ba utswetša ba di utswang. Ba re go na le batho ba ile gore ba utswa, ba ile gore ba go targetile, ba go studiša ka se sebaka, ba go studiša. So make sure ya gore dilo tša gago di bolokegile. Ge ile gore o na le koloi, make sure ya gore koloi ya gago wa itswalela ka mehla, wa ikhiela, o make sure wa ikhiela bošego, o ba mosegare o iphakile mo iphakileng gona, koloi ya gago e khietšwe
ga ona batho ba ka tsena ba utswa se sengwe ba ka tša koloi yeo goba o ka ba kry mo tseleng ba hijack koloi. So ba re le go reila mo tseleng tlhokomela lebelela di-speed tša gago, koloi tša ka matheko, koloi tše di leng ka morago ga gago, koloi tše di overtake tlhokomela. Ba re o tla di spota ka pela dikoloi tšeo tša batho ba e leng gore ba targetile koloi ya gago, because gane jalo ba sa go studiša, ba sa studiša metsamayo ya gago. Ge e le gore these people ke batho ba e le gore ba tlo utswa ka mo gae, make sure ya gore o tlhokomele motse wa gago. And for now nka no re ka gore maybe a se tlo thekga motse wa gago, o ile gore o thekgile motse wa gago se ka tshwenyega, ba ka se tsene ka lapeng la gago o le thekgile. Ge e le gore o thekgile ka ditlhare tše di strong, mara ge e le gore o thekgile ka dilo tša go sebe strong, ba tlo no tsena ga botsana fela, ba tla tšhela tše ba di tšhelang ba le robatša ba tsena. Ba re tseba gore batho baowe ga se batho fela ba e le gore ba no decide gore a reng ro utswa, no. Batho ke batho ba e le gore ba sepela dingaka tše e leng gore nka no re ke dingaka tša baloi goba ngaka tše e leng gore they can do anything evil. Ga bana letswalo, ga bana empathy dingaka tšeke. Ge motho a ka ya wena a re ke nyaka gore o mpolele moketekete o tlo e dira, ge motho a ka ya a re ke kgopela gore o ntoele moketekete ba tlo e dira, ge motho a ka ya a re mphe setlhare sa gore ko o tsena ka moketekete ko utswa ba tla mofa. Ba re batho ba ba e tla ba tla ba le fela, ba tla ba amile. So mara ge e le motse wa gago o protectegile, o cleansitše, o protected, o se ka wa wara legati, there's nothing they can do. Le bona ba tlo bona, ba tlo ba thake letswalo ba ka satla. Mara ge e le gore motse wa gago gabotse, ke tlo no kgopela gore o gaše ka letswai for matšatšinyana, le tla o protector for those few days, and then letswai le o protector tšatši le gore o le tšhetše bošo bone bo le tla protect. The following night o ka se le tšhele, there's no protection. So ba ra gore tlhokomela dilo tša gago. And ge e le gore makgodi ke batho ba e le gore ba scammer, tlhokomela di-phone, tlhokomela di-message tšeo di kry-ago. Go kgwetša message wa botša ba re klika mo o se ka dira dilo tša mohutonowe, e ka ba message e le gore o ka ba ngwadile lebitso la panka e itseng goba company e itseng, tseba gore ke di-scam lo tšeo, don't do that. O se ka ba klika selo ka gore ke gona ba tlo tšang tšhelete ya gago ya mafelelo. Okay, ga re tšwela pele ka reading ya rena, and then ba bolela ka malwetši mo mmeleng. Ba bolela ba re o ka no ba o le gabotse today goba ga gane jwalo, mara go na le kgonagalo ya gore mmele wa gago o change e segale goba mmele wa gago the following day o change, o ko e ba le bolwetšena bo bitseng, e ka se be bolwetši bo bogolo, ba re ke ntho e le gore e tla gannyane, mara o ka se tlhokomele bolwetši bo tla gola, ge bo gotše mohlomong bo ka alafega, mohlomong bo ka se alafega. Ba re pay attention, ba re thibela bolwetši e phala kalafo. Ba re go na le ntho e nngwe e le gore wa ija goba dilo tše e le gore wa dija goba wa dinwa goba wa di šomiša mo mmeleng wa gago. Dilo tše ga di nyakane le mmele wa gago, mmele wa gago ga o di nyake total. Badimo ba gago ba le go mokganyeng, mangwele a gago ga ba nyake dilo tše mo mmeleng wa gago. Dilo tše di o khosetša malwetši, dilo tše di affecta di-organs tša gago, ke ka lebaka leo di khosetša malwetši. E ka ba a simple thing ye le gore tlo no ija, go se no fetša maybe o ba le mokgwa o sellega ka nako ebile o ka ba sellega ebile o se tlo ija ntho ya mohutonowe, o ra re completely o se ka ija ka kgotša le gore ebile o sellega pele o ka ija, kore the minute o e lebelela goba e thoma go gonkgela o se ka ija ntho ya mohutonowe, ga e nyakega, ke sign ya go tšwa mangwelo ya gago gore ntho e ga e nyakega mo mmeleng wa gago. Ka nako nngwe o ka re go fetša go ija wa kgotša o ka re di tla boa, o ka re o ka kitimela ka toilet, dilo tše la ka moka tsona di boe, o dire ka mokgono e le gore o fila mokgono o kitimela toilet o ntšheletše mo mmeleng wa gago. Ka nako nngwe this thing di affecta kore when coming to mosadi, ba mpotša ka taba ya popelo, le tšeo di affecta popelo ya gago, le tšeo di causa di-fibroids, le tšeo di causa di-piles mo mmeleng wa gago, kudu le batho ba banna di causa di-piles. Ba re stopa go ja those things, o ra re change diet ya gago goba change le tšeo o di jago,
yona ntho ene we e causetša malwetši awe e stope completely, instead ya gore o šomiše yona o tla šomiša something different se e le gore se tla tshwara mmele wa gago gabotse. E ka ba ntho e le gore maybe o itšhela ka ra dijo tša gago o apeya, goba ntho e le gore wa e reka wa e apeya goba wa e reka wa ija. And then ba botša ba re yona that thing tšona dijo tšone tšo goba seno se goba whatever ene o e lokela mo mmeleng wa gago, ba re e blocka le di-chakras tša gago. Ba re ge di-chakras tša gago di blockegile o tlo bona ka behavior ya gago, ka mokgwa o respondang to dilo ka gona, ka mokgwa o sensang goba o feelang dilo ka gona, ka mokgwa o changeang ka gona di-emotions jalo le jalo, ka mokgwa o naganang ka gona, kore everything it will change. And then ge those things di change o thoma ba le mathata ka ra bophelo, ka gore o ka kgona go ja something ntho gona o seno ija and then ya blocka chakras tše di itseng, then a kgotšela gore automatically o thoma go fela pelo, and then o ba le go kwata mo o sa tsebe gona go tšwa go le kae, o kwatiša ke dilo tše dinnyane, and mafeletšo o ke kgwetša o le kare ga argument le batho ba bangwe. And ka nako o ke kgwetša o le kare argument le batho ba ile go bereka le bona, and then ba re ntwa yeo e ka sebe ntwa e nnyane e tlo fitlha godimo le ka ke kgwetša le ya di-hearing, goba ke ena maošane nowe ntwa e nowe e ka se felelana mowe le tla ke kgwetša le išana di-court. Ba re stay away from those things, stay away from those things. Okay, molaetša mafelelo ba re gona le ntho ngwe le gore wa inyaka ka ra bophelo, gona le ntho ngwe le gore o nyaka go e achieva ka ra bophelo, gona le ntho ngwe le gore o nyaka gore e diragale ka ra bophelo ba gago, gona le ntho ngwe le gore o nyaka go itšweletša ka ra bophelo ba gago. Yona ke ntho e botse ene mangelo a gago ba ka saeteng ya gago. Ba re today laeta kerese tša gago tše tharo, o tlo laeta e white, o tlo laeta e yellow, o tlo laeta e blue. E yellow o tlo e beya on the left hand side, e white o tlo e beya mo gare, e blue o tlo e beya on the right hand side. Pele o laeta dikerese tša gago, ge le re motse wa gago wa hlweka, tšea coast salt o gaše ka mo ntlong ya gago ba ka mo kamoreng e le o tla ba rapela mo go yona, o laeta dikerese tša gago, and then o rapele. Direction e a ba mphe yona gorena o swantse o face which direction o tlo rapela, wena o tlo followa your intuition, o ra mangelo a batla go guide ka the direction e le o tlo e face ga o tlo rapela, e ka ba east, e ka ba west, e ka ba north, e ka ba south jalo jalo, bona batla go guide. Rapela, o rapelele yona ntho ene o e nyakago. Ba re thapelo ke thapelo le gore o ka e dira ka tšatši le tee fela and then wa e tlogela le sowe. Ge le gore o tlo e dira for one day, o e dira for lona tšatši lene lewe, go fetša dikerese tšela wa di lesa dituka until di felelela ka bosetšona. And then e ka ba thapelo le gore o ka e dira for 3 days. 3 days ka nako e itseng wa seta nako ya gago gore every day ka nako e ke tla laeta dikerese and then ke tla rapelela this thing wa e rapelela. Gore e le gore o choose 3 days o tla rapela ka tšatši la mathomo, go fetša go rapela wa tima dikerese tša gago, o ka no lesa tša tukanyana another 10 minutes wa kgona go di tima. The second day le gona, the third day wa di lesa tša tuka until di felelela. Goba o ka choose o dira thapelo for 7 days, gore le yona o tlo guide ke your intuition. Ge le gore o e dira for 7 days le gona o tlo dira ka mokgonowe wa rapela, go fetša go rapela wa lesa dikerese tšeo tša tuka 5 to 10 minutes. The following day, third day until the 7th day, ka tšatši la 7 wa di lesa tša tuka until di bile di felelela. And then o tla bona mangelo a gago ba tlo araba ka pela, ntho o tlo e hwetša, ntho o tlo e hwetša e tlo tla ka ra bophelo ba gago. Ke yona reading ya rena guys ka mokgwa e sepetšeng ka gona. Ke lebogana kwa lena ge e le gore bolela le wena reading e ke dira ka mo ba re dira ka gona.
ge ile gore ga e bolele le wena it's okay, mare ke a tshepa gore melaetša mebedi meraro o tla ke topela yona out of this reading. Ye le gore e tla ba e bolela le wena e tla tla ka nako e le gore Mangoloi ba decidile go itliša. Ke a leboga, le be le beke e botse. Ke a leboga.